Ejo sale Changma hoda sigeye ekkena aro posaba undoi. Changma une tara baje advance bile odon de. Ekkore advance holade holade nijo Changma hodani no janor, phek phak, phek phak, hi hi guri arai. Ekkore nana, of course, ami do haje nana iye, nana jado loge thei, onyo language do somiyo jaiyo, sigenayo dorkar. Bharodo dokke jagat multilingual no ole tokkor dede hoyto Bangladesh songsarot. Hintu tai bole je ama matribhasagan Changma hodagan puri pelebongoi, ekdom bhulo ham. Nijor bhasagan nije no janana, poran huli hoda hoi no palle, adori padori pogon gulo bekkani hoi no palle, is, hobona sibe. Changma hoda jibe no jane sibe joto sikkito obo, iye ekko Changma jadi jebe hobona manuj sibe, mui hom be. Accha, ja hok, indi ekka sagi. Ecche hoi ekkan jinis sigibo. Posaba une ba ajkal manuchchor une modern odon de ai, honno bande. Modern, modern honde ai, mane nuo jugo loge mije jeyon doi de ai. De sale mui bijor gori. Te aro ekka hai gune begi de, tobo ude para pari. To bor bonore hi dagi pattun, hi dagana? Di. Di. Di ba didi hocche aro. Te ta bor bonore hi dagi pattun? Bebe. Bebe. Ta bor bonore hi dagi pattun? Di. Di. O di, o didi hocche aro. Te aro honna? Hattun bor bon agon aro? Bor bon. Tottun agonde bor bon? Mottun do nei bor bon. Te tottun do je bor bon than do je hono ekko iye. Hi dagi pacche unore? Di dagi. Di dagi pacche. Di aro didi olode Changma hoda noi siyen. Bor bonore Changmai di ba didi no dagon. Oi Bangala hoda, si Bangala hoda, jeni loi ikkunu Changma une ekke. Okkere, hi hobo ar? Especially ei hodan huttun ecche hobor pani. So-called educated Changma une akke di, didi dagana arambo gocche de. Changma hodai didi no hoi, bor bonore bei honde. Jen nahi bor beiore da dagon, bor bonoreyo bei dagon de. Bei, bebei, ba atte burungareyo hintu bei dagon. Te attereyo da dagon, burungareyo bei dagon. De sen orotto iben noi de je, mane, didi dagibe tui bor bonore, no? Senotte bor bonoreyo Changma hodai bei didi noi. So-called educated. Siune akke Changma hodani borbad laga docchon. Didi, didi. Bangalo hoda sen doi didi, didi gorette. Se doi nag lamba hala uchu Bangaluno hoda e didi. Didi Changma hoda noi. Didi Bangalo hoda. Bei dagiba bor bonore jodi gecche gecche Changma hoda hotte. Bor bonore bei dagonde. Ami umorbo bei dakkide. Ar sen doi monor satisfaction, monor huji. Bor bonore didi no dage. Jara jara ajkal didi dagana ei jabot iye goror, mone goriba sen Changma hoda noi, Bangla bhasha si. Pisi, pisi goribak ek dagi aro. Hi pisi? Pijengare pisi honde nahi Changmai? Pijei honde Changmai. Hi pisi, pisi goribak ek dagi aro. No didi tangolak. Te aro ekkan di. Masi goribak si. Masi ma, pisi ma. Eni otte otte young generation, sigon posaba uni mone gottonde gecche Changma hodagan masi obode se, pisi obode se. Pijei. Babor bonno ole. Mojenga ole muji, hi masi aro. Changma hoda hoi no pare, muji hoi no pare. Pijei hoi no pare. Ei dhoronor guri. Te aro ekkan jinis. To babar bor bebore hi dagibe? Aro ekka hai ebe tui degibe si. He? Ai, ajo sen bai. Hi de? To babar bor bebore jidu. O? Te to babar bor bebore hi dagibe tui? Hi dagibe? Hi? To babar sigon bebore hi dagibe tui? Hakka. Hakka. Okay. Hakka hare dagana jibe babattun sigon, no? Dangor ole? Okay. Te to mamar bor bonore hi dagibe? To mamar bor bonore mujira ibi du. Ma, sida jere obode. Te to mamar bor bono pobore hi hobe tui? Da. Da. Hi bei ai, hi dokke, bei do obo jibe, hi anni? Hi sodor na, hi? Jedenga put bei obode. Yes, jedenga put bei. Mabor bor bonor pu ole jedenga put bei, haron mabo indi sodor te, sindi jedenga bo ekke nangan pore oide. Te, to babar bor beibo pobore hi hobe tui, hi hudum nang dibi? Jetta put bei. Jetta put bei. Jetta put bei, yes. What is difference between jetta put bei and jedenga put bei? Jedenga put bei ar jetta put bei moddhe hi farok age? Hi omil, nomil age? Siyen. Hey, hoisa de. Jedenga put bei ar jetta put beiyor moddhe hi farok age hoisa de? Hobor pacchi? Na. Hobor no pai. To hobor pacchi? Na. Jedenga put bei aro jetta put beiyor moddhe hi farok age? Te tui hoi sadi. Mane, sen ole mabo jeni mane iye borson jeni mane ole. Te isokke ole mane jedenga iye, mane jedenga jani hokke, mane jedenga bo hokke. Jedenga put bei, mane jedenga bor puo. Ei putto lo mane se mane bappo indi mane iye jetta doron de ai. No? Put kole pu. Hutto put ok, jetta put ok, mojenga put ok, pijenga put ok, put kole pu. Seno iye nei. Hintu jedenga put bei ole mone goribe de, jemon, jidu boreyo, to babar bor bei boreyo, jidu dagoj, tomar bor bonun ekkore hi dagoj tui? Jidu, jidu. Nekkore. Jidu. Je jidu. Bappor bor bei boreyo jidu daga jai, mabor bor bonun ekkoreyo jidu daga jai. Hintu nang dede olode jedenga put bei ar jetta put bei. Haron indi mabo indi sodor hinittei siyen ekke mention gora porede jedenga put bei. Te indi bappo indi sodor hinittei jetta put bei. Ejeng. Te to babo bonnore hi daibe tui? Ije. Ije. Te to babor bonnon ekkore hi daibe? Pije. Hi? Pije. Hi? Pije. To babor bonnore pijei dagibi. To babor bonnon ekkore pijei. Okay. Hoi, indi sade. To babor bonnore hi dagibi tui? Dangor bonnore. Te dangor bon ole hi daibe, sigon bon ole hi daibe? Dangor oleyo pijei, sigon oleyo pijei, bappo bonno ole. Siyen bodola no jai, oi na no oi jale? Molle oleyo, mabor bor bei oleyo, je mamu, mabor guro bei oleyo, je mamu, oi na no oi jale? Te to babor bonnore hi daibe tui, hoi sale sale? Ba, ta babo bonnore jede daibo de re. Tui daibe ta babo bonnore? Hi? Hi? Pije. Kome diyo? Babo bonnore. Pije. Pije? Te to babor bonnon ekkore hi daibi? Pije. Ba. Ta babo bonnore yo bile pije. Ta babor bonnon ekkore yo bile pije. Pije otte. Pije. Pije. Pije, pije. Iyot ekkan jinis, maximum manye hobor no pan ajkal 20 bojoro tole, 25 bojoro tole posaba une. Bappor bonnore pijei. Jei hoide senore pijei, bappor bor, iye, bor bono guro bono bonnore. Hintu bappor bonno nekkore sibereyo pijei honde ek dagi noi. Pije honde. Sokke jei mije de no poribo. Bappor bonnore pijei. Hintu bappor bonno se nekkore pije honde. Pije, pijei. Mane, jemon, muji, moiji. Bappor bonnore pijei, te bappor bonno nekkore pije. Bana je honde, jei hona poribo. Ei Changma hoda ho, bej lamba ole manyor arsi poribo. Changma hoda sigiba. Poran huli adori huli hoda hoi no parile hudu obo? Ami do nanan jadi loge thei, nana bhasha amattun paranayo dorkar amattun. No parile bul guri thei ebo, derenge mu sudo mu guri thei pai jidu pai gele. Hintu nijo hodagan, ajkal je manuchchune mone goronde, ekka ekko Ingreji hodaloi pes pas, pes pas guri parile, wah, jane de ai nakko ojo. Ingreji janine hi obo, to baba bhasagan no janile, to mama bhasagan hodagan no janile. O mare, Changma na. E, masi, pisi, e nodi natten hikka bondo goro. Muji hona arambo goro, moije hona arambo goro. Pije, pisi no hone, pije. Hakka, hakki, jedei, jidu, jidu, jedei. Bor bonore bei. Didi, didi no. Changma umorbo. Bei honde. Iben ni huttun arambo oye hobor pone? Jara ham goron, alson, nijo hame hon, duk ham guri han ba bui guri han, sigunottun noi. Arambo oyede so-called educated. Masima, ekkore, pisima, didi, Bangalo bhasha je, Bangalo hoda, Bangalo hoda jeni, Changma hoda hona sikko ekkena. Muiyo do dhormo desonat onek somoyot Ingreji baji dong. Hitte hobor pone? Mizoramot condition, especially council-o sindi hi oye, po sabagune gur gocche Changma hoda hole, pagana jodi nok baj gocche Changma hoda hole no bujonde. Te mui je dhormo desonan dim, sen jodi manje no bujile, sen hene lab obo? Ei sen sene se mui ikko Ingrejiyo mije dong, Hindiyo mije dong. Otherwise, jodatto modoge mui ektal do no janong, je hiju janong Changma hoda, pagana pagana, jara iye dumottun pacche pacche, je nok baj gocche Changma hoda, baj gocche gocche gurinei. Se dhoronor hoda muiyo agedi jani dong. Ajkal jehetu no janon posabagune, ecche hille posabagune, prai 30 bojoror toledi posabagune gom Changma hoda no bujon idu CADC-t. Te Ingreji mijede pore. Te ekko soromo no egidi mo sidu hobor pone personal experience, ami do ektal manjo hoda o. Se agediyo di tin bar soromo no egoi te manjo sidu ekko gabocche. Se anya guri gutte gutte mo idu ekbar soromon mani donni ta bap ma une. Jene bile gono gono more nang hine bhat hade nang hine okto okto nang hine, etto gom lakke goi bhante idu soromon une hiya. A bondona tondona ba hoto hissu bhante dagi je dhormo hoda hon, aro je dhormo hoda hoi don. Mui noyo bujong, haron seni olode Changma hodadi hon, nole Bangla mije guri hon, no bujon idu gurogune. Jogon mui Ingreji ar Hindi Changma hoda jen jane enyor mixer gurine mije dong, gome guri bujji. O, senotte ne hotte bile. Soromon noni de ebarot bhante idu jeni te bujilung goi di. Dhormo desona dede hi hon, nole bile alji gore de suni deba. Changma hoda no bujon ei. Ei jenotte muiyo Ingreji, hodo somoi Hindi, Bangla ei dhoronor bebohar gorong. Changma hoda hona posabagunore sigeba, sigeba. Ingreji sigo, Bangla sigo, Urdu sigo, French sigo, hoto hissu sigo. Changma hoda hoa sen ama hoda, ama ma baj, senare hona sigiba. Pisi, masi, didi, kakima, e nodi natte tin hamalakkani bad do, pijei, muji, bebei, indi hona arambo goro. Sombulal Chakmare gom lakke de. Odok somoyot okto okto iyet Facebook-ot ejede. Santona bebei, Santona bebei, Santona bei hotte sunyonge. E bei honde bor bonore. Se dhoronor okto okto mention gore de ai lecture dede. Bor bonore bei honde, didi noi. Patturu turu Changma hoda use goro bekkunor mongol.